Lungdamna Lai Siangtho John a lian 5, a neu 31 pan 47 ciang. Keimah in keimah ading teci ka pan leh ka teci panna thu man lo hi. Kei ading teci a pang ding midang khat a om hi. Kei adinga ama teci panna a manna thu ka thei hi. Note in John kiangah kamtaite sawlin na kansak zo uh hi. Amah in thuman thutak teci a pang zo hi. Ka teci panna in mihingte kiang pan hi lo hi. Ahi zongin note in hotkhiatna na ngah nadingun hih thu teng ka gen hi. Amah in a tang meivak hi a, note in ama khuavakna ah tawlkhat sung bek nopsak ding na ut uh hi. Ahi zongin keima teci panna in John teci panna sangin a lianzaw hi. Pa in zawh khit dinga hong piak ka nasepte ka sem a, Pa in kei hong sawlna thu hih nasepte in kei adingin teci hong pang uh hi. Kei hong sawl ahi Pa in zong kei ading teci a pang hi. Note in ama aw na za ngei kei uh hi. Ama mel zong na mu ngei kei uh hi. Ama thu zong note sungah teng lo hi. Bang hang hiam cih leh note in ama hong sawlpa na um kei uh hi. Lai Siangtho hangin nuntak tawntungna ka ngah ding uh hi ci-in note in na up manun limtakin na sin uh hi. Tua Lai Siangtho nangawn in keima ading teci a pang hi. Ahi zongin note in nuntakna na ngah nadingun ka kiangah nong pai nuam kei uh hi. Keimah in mite hong pahtawina ka sang kei hi. Ahi zongin note in Pasian it a zahtakna lungsim na neih loh uh ka thei hi. Ka Pa minin kong pai a, note in nong sang kei uh hi. Ahi zongin midang khatpeuh ama minin hong pai leh tua mi na sang ding uh hi. Note in mihingte khat le khat kiphatin na kipahtawina uh sang napi-in Pasian bekin hong piak theih minthanna na deih kei uh leh note in bangci bangin um thei ding na hi uh hiam? Keimah in Pa mai-ah note hong mawhsak dingin hong ngaihsun kei un. Note in lamenin na muan uh Moses in note hong mawhsak ding hi. Note in Moses na up taktak uh leh kei zong nong up ding uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in keima thu a gelh khin zo hi. Ahi zongin ama gelhsate na up kei uh leh keima thugen bangci up theih ding na hi uh hiam? A ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.